Isi Ram Enghi arong amekar rong isi pen tirim kangduk ajaime kepaman pon. Lakhijan along container dangkep LP truck kachingkoi. Doctor Tuliram Ronghang pen kuti isi 1 crore Karbi jutang ahem kekimji aphan long-e kesom pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Konden There niphai 16 arni lakha 11 Langpher constituency ahavar Karbi jutang aklam along Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kuti isi Karbi jutang ahem kekim kerang ponji aphan long-e som pon tanglo. Birta kerepdun long ahut kethan pon ateng ke ningkan 2021 aningkan ahut Doctor Tuliram Ronghang Karbi jutang aklam along kevang pen kachechak tekang kuti isi ahem kimrang ponpo pusi chechak ponlo. Atheke Langpher ahavar along jutang kachinghon lapen jutang kapangtangji aphan isi cultural complex mate jutang jubat ketalon ponji adim kadure thek pon longsi memorandum pajirdunlo. Lapen patumi abangke labangso ahem kekim kerang ponji mate jutang ahem kepathir aphan pura non kekhibom EM Madhuram Lekthe bor-i ponsi Langpher ahavar angkang aphan kemesen angthek vanpilo. Labangso scheme abangke 15 Finance Fund pensi kimrang ponji aphan long-e som ponlo pusi birta kerepdun long ahut than pachinidun. Bangso lamchak ateng pensi patumi long-e som ponlo pusi Doctor Tuliram Ronghang pherangke athengno pangdak pon. Langpher jutang asong along ameiphu Kehai Timung lapen kongchunbang Bhai Tingti atum Langpher ahavar jutang alamthe jutang jubat aphan ketalon piji adim kasiksak katora thepik kedokok ajoine 2021 aningkan Doctor Tuliram Ronghang kevang ahut abarim MAC Ramsing Timung kedobom ahut memorandum pi pajirdamlo. Labangso long-e kesom pon ahut kejapon Kehai Timung meiphu KCS Langpher lapen kongchunbang Bhai Tingti atumsi japonlo. Lapen bangso long-e kesom along kachetongdun local EM Madhuram Lekthe si long-e kesom aputhak mei chari ponlo. Long-e kesom pon Doctor Tuliram Ronghang si ingpu ponlo. Lapen moning KCS Sertalin aningkan plengple aphrang aphrang kekim kerang pon patang nangji pusi Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe ningje pon. Labangso long-e kesom pon along MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC lapen kethe keding atum chetongdun rinti. Bangso long-e kesom pon long ajoine Langpher ahavar Karbi jutang asong pen Doctor Tuliram Ronghang aphan ning kangsam chepaklang ponlo. Lapen local EM Madhuram Lekthe kabor-i pon ajok alangliphan ta Langpher ahavar Karbi jutang asong ahin pen kurvangthu kero pi pajir pon pusi KCS meiphu Kehai Timung lapen klemdam raprap atum an kurvangthu lapen ning kangsam chepaklang pon. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. Kedamtang patumi Therepo niphai 16 arni Dhansiri constituency arlo kedo Manja PS keparlo Karlitang Ram Enghi English School pathu aklam along Karlitang Ram Enghi arong amekar pen tirim kangduk ajaimek kedeng pon. Lapen labangso ajaimek along alohi sarpo aman pen kachetongdun manpeng kedo abangphu Diphu BEd College Principal akhei Doctor Lipso Rongpi lapen manpeng kedo abangphu Karbi Lo Charli Asong along tiripi amaiphu akehai Thangsing Timung lapen ongdung atum chetongdunsi mesen me-et pen bangso tirim kangduk amei padopon. Lapen labangso tirim kachingduk lake hako aron ateng pen klemponsi kachingduk ponlo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Lapen labangso tirim kachingduk lake rong isi rup isi pen heme jangre sarpi sarpo kebi kethe atum do-an sitame asap asup tangka maha chirung pensi labangso ajaimek pachun ponlo pusi pherangke athengno birta nangpachinidun. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang, News Desk Report, Pei News. Nangli la pini la tirim kangduk alam aputhak nangli klardak pen la birta kelang arat aphan neli pachini thek ma? Kardom, nanglitum labangso channel pen neli pachini pon-ikji. Labangso abangke nelitum tirim kangduk puke ho, ako akai pen sitame do. Sitame penang an atum abang ki, la tirim kangduk jongjung kachingduk abangke keplang atum si chingduk unchot iktik, athe laso along tangka maha akenangsot do. Laso kachingduk ajoine pen keplang atum abangke klem unpo lapen keduk atum abangke tangka maha kave ajoine pen chingduk pon un-edet iktik. Lasi nelitum ahin pen bang mathalo, labangso akangduk abangke rong isi keduk keplang heme jangre asapso pu chirung sarpo, ladak chingdung rappetpo. Nelitum kamatha abangke rong isi sitame plang rappet nangji, hek rappet nangji, tangka maha si do rappet nangji, lo kacharli sitame hek rappet nangji pu abangsi jasemet pen nelitum mathasi ilongvet adim la rong isi la kechengsi Ram Enghi pu abangke nelitum arong lake ha British akai ahut pensi Ram Enghi ke rong achokimlo. La labangso arong asar pen chenglok la rong isi amekar atirim do-an ladak Ariso Basa, Abarika, Khetri pen chenglok ladak mekar rong isi amekar do-an pangrumpet pen nelitum keklem pon asai abangke lahei. Tangte nangli labangso atirim kangduk komantu aningkan si kangduk chenglo, labangso aningkan nangli nangpachinidun thek-ikji ma? Kardom, laso news kelang rat aphan. Nelitum laso asai angdeng keklem pon cheng lake 2013. Paplut play pin pen pining an nelitum ingdeng kre-isi an abang nelitum chingduk pon longlo. Dukpet pin aningkanvang nelitum chingduk pon verlo, rong isi laso atirim kangduk rong isi amekar atum an setame bang nangchirung chirek pensi ilong isi abatai alongsi nelitum bang chingduk pon. Si paplut pin pen pining an abangke nelitum ingdeng kre-isi an laso kachik atirim akangduk abangke nelitum ching pon lo si matha. Tangte nanglitum pining an ke ingdeng kre-isi plengtanglo tema, tangte nanglitum mo ephrang kevang tame chingduk pon thubom lang ma? Nelitum kamatha abangke lalo, la tirim pulote nelitum abangke arnam lo, arnam keplangtanglo nelitum aphu atum ke. Lasi nelitum ke arnam isi kehoklo, lasi arnam aphan ke kaita nelitum abangke lake chingduk pon ver nangpo, kardom pon ver nangpo pusi matha. Nelitum det pu kalilo, nelitum aso aso sitame laso asai abangke klem pon ver nangpo pusi nelitum abangke anpari ponlo. There niphai 24 arni kangsam porphai 7:30 apor malom Bokajan Police Station keparlo Dillai Sarihajan kacheleng atovar Lakhijan Saint Mary School adung adu kekek along container LP truck kachingkoi. Container LP truck number lake AS01NC4009. Driver lapen handyman kekat-et ajok birta kiripdunbom apor ahut anke pangthekpon longlelang. Tongsekot pen Bokajan Police atum adim an palidunsi crane lapen recovery van pen pavungsi do-an asai cheparidengponsi Bokajan thana an pondetlo.